Malem tellasan, dila, sè èpatakbiran sè kènè'. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Iko. Iyâ, mon Ilham nang Timis Nari, jiyâ. Ajiyâ Ilham ajiyâ. Ghu ta' teppa' ka Ilham, jiyâ. Iyâ, sè kènè' sè èpamaca mangkana lopot, sè towa adduwân mercon è adâ'na masjid. Enjâ' ta' leddu', Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Fassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidzatuna al-kurama, nakhussu bidzikrihim ajunan Kyai Haji Hasin Damanhuri, ajunan Kyai Haji Ahmad Taifur Rahman, ajunan Kyai Agus Ayatullah Mubarak, ajunan Kyai Agus Salim, ajunan Kyai Agus Muhammad Jibril, wa man indahum minal ulama, sadhâjâ para kiyaè, ghuru-ghuru ngajhi, pengasuh pondok pesantren sè hadir. Nyo'on sapora, dhân ghulâ ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna dhân ghulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibud da'wa wa sahibul manzil, ajunan Kyai Agus Mufradi beserta seluruh jajaran majelis keluarga, ajunan Kyai Hadarah, ajunan Kyai Dahlawi, tor jhughân ta' kalèp secara khusus Iksas Al-Munawwiri atau Ikatan Santri dan Alumni Sirajut Thalibin Al-Munawwiri. Sè kasempatan sèyang arè mangkèn hadir è kasempatan ka'dinto dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan sèyang mangkèn ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sareng Allah terros èparèngè kasehadhân, èparèngè lanjhâng omor sè barokah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat ka'dinto samoghâ'â dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempatan mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' kapanassa apoy naraka. Amin. Ghellâ' molaè awal kaulâ ajunan ampon asholawat areng-sareng sè èpimpin kalabân jam'iyah sholawat Al-Falah, Darussalam. Kalabân jam'iyah sholawat Darussalam. Samoghâ'â kalabân sholawat ka'dinto kaulâ bân ajunan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin. Salamet dhunnya akhèrat. Amin. Bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bân ajunan samangkèn nèka bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto ca'èpon ulama èsebbhut kalabân Syahrul Istighfar. Ènyamaè bulân mangkèn ka'dinto kalabân bulân mènta sapora, para rabu. Dhâggi' disusul selanjutnya dengan Syahrus Sya'ban, kalabân bulân Rebbâ, sè bulân Rebbâ nèka èsebbhut kalabân Syahrus Shalawat. Marèna bulân Rebbâ maso' ka bulân Ramadhan, sè bulân Ramadhan ka'dinto èsebbhut kalabân Syahrul Qur'an, bulânna Al-Qur'an. Dhâddhi aghândhèng tello' nèka. Mangkèn Syahrul Istighfar, samarèna nèka Syahrus Shalawat, samarèna nèka Syahrul Qur'an. Mangkèn nèka bulânna mènta sapora ca'èpon ulama. Aponapa para rabu bulân mangkèn ka'dinto mè' ènyamaè bulânna mènta sapora? Sala sèttong sabâb è bulân samangkèn nèka ènyamaè bulânna onto' mènta sapora. Ketika Nabi Muhammad apangghi kalabân Allah secara langsung bâkto Isra wal Mi'raj, ajunan Ghustè Allah ka'dinto madâpa' tello' parkara dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ bârâmpa sè èpadâpa'? Bâdâ tello'. Ketika Nabi Muhammad apangghi langsung dâ' ka Allah, para rabu, ada tiga perkara yang disampaikan sè èpadâpa' bi' Allah secara langsung dâ' ka Nabi Muhammad, bila wasitoh, kalabân tanpa perantara. Ponapa sè tello'? Sè nomer sèttong, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto aberri' pangomoman. Sè pangomoman ka'dinto èkhusussaghi aslina dâ' kaulâ bân ajunan masarakat Pao Palelao. Bhender, Palelao kanto. Ponapa pangomomanna, para rabu? "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Innallaha, saongghuna Allah, yaghfirudz dzunuba, panèka bhâkal nyapora pasèra Allah, adz-dzunuba, dâ' ka dhusa, jami'a, dâ' sadhâjâna dhusa, bi' Allah nèka èsapora. Kecuali sèttong sè lo' èsapora, illa ayyusyraka bih, kecuali dhusa syirik dâ' Allah nèka ta' èsapora. Napa sè nyama syirik nèka? Syirik nèka aduwâ'aghi Ghustè Allah. Syirik ka'dinto amaduwâghi Allah. Mon Allah èmadu, para rabu, nèka tadâ' saporana. Padâ bân empèyan, ro? Ko. Nah? Oh, dhâri senneng. Mon èmadu dhâri senneng. Oh, bhunten. Abâ' tanggi mon empèyan. Jhâ' rèngan kèng sè lakè' sala ngechat, bâdâ WA maso' kèng takalèro, langsung statussa sè binè', "Aku tak mau jikalau aku dimadu." Sè dhiyâ, ro. Baru saja kau berada. Nah, dâ' remma, Mat, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Sè penting Allah nèka jhâ' madu, para rabu. Allah nèka jhâ' duwâ'aghi. Nyembhâ ka Allah, nyembhâ ka salaènna Allah. Nèka sè bahaya, para rabu. Mènta ka Allah, mènta ka salaènna Allah. Nèka sè ta' ollè. Yakin ka Allah, yakin ka salaènna Allah. Nèka sè ta' kèngèng. Jelas, jelas èngghi. Mangkana, è dâlem Islam nèka ghulâ bân ajunan untuk ajâgâ syirik, Sèttong, kaulâ bân ajunan nèka è dhâlem Islam ta' èbâghi entar dâ' ka dhukon, para rabu. Tidak boleh mendatangi dukun. "من أتى كاهنا فسأله وصدق بما قال فقد كفر بما أنزل على محمد." Pasèra orèng sè entar ka dhukon, pas anya-tanya ka dhukon, pas bi' dhukonna èjâwâb, pas parcajâ ka jâwâbânna dhukon, "فقد كفر بما أنزل على محمد," maka orèng nèka ènyata'aghi kafir dâ' ka aghâma sè ètoronnaghi dâ' ka Nabbhi Muhammad. Kèng ta' langkong, sè èmaksod dhukon neng hadis ka'dinto bânnè sakabbhiyânna dhukon. Karna è pao-palè lao' nèka pas kabbhi ènyamaè dhukon, to, rèng mabeccè orèng roghâ, dhukon. Orèng rembi', dhukon. Orèng anu sabân, dhukon. Orèng nambâi kennèng sèngèt, dhukon. Bânnè dhukon kassa' sè. Dhukon sè ta' ollè entarè nèka, dhukon sè ngabâlâ parkara ghaib, sè bhârâng ghaib ka'dinto لا يعلم الغيب إلا الله. Sè bhârâng ghaib nèka tadâ' onèng kecuali Allah. Pas bi' dhukon ngabâlâ bhârâng ghaib, sementara bhârâng ghaib nèka sè onèng coma Ghustè. Berarti kan pas Allah kèya mon sanèka nèka. Jhâ' rèngan ghaib nèka sè onèng karo Allah, pas orèng bâdâ madâpa' bhârâng ghaib. Pas parcajâ sampèyan. Nèka bahaya, para rabu. Karna adâ' orèng sè onèng ka bhârâng ghaib. Conto, orèng sè ngabâlâ ponapa sè bhâkal terjadi è zaman sè bhâkal dâteng. Tukang ramal, tukang ramal. Bânnya' mangkèn ro' Facebook, para rabu, yang meramal nanti di tahun 2016, artis akan ada yang bercerai, akan ada artis yang meninggal. Mon sanèka makè ghulâ tokang. Bâ kan la pagghun teppa', para rabu. Ghulâ coba soro ramal è kanto nèka. Di tahun 2026, pao-palè lao' nèka nanti akan ada orang yang meninggal. Dan dia adalah seorang laki-laki. Ya, pagghun teppa'. Masa' sataon pas adâ' rèng matè sakalè dinna' dhiyâ? Abâ' ghi', ta' ollè. Orèng sè ngabâlâ zaman sè bhâkal dâteng, ka'dinto ta' ollè kaparcajâni, para rabu. Ta' ollè kaparcajâni, ghendhâk nèka. Asli ta' onèng, èkal-akal jin kassa'. Mon teppa' kèng èkal-akal bi' jin, para rabu. Karna jin nèka mon jujur sakalèyan, 1000 kalè kal-ngakalè. Mangkana sènga' jhâ' parcajâ. Pas ètegghu ghâris tanangnga. Kakè rè, Cong, tanangnga ghâris rèya ajâm bringin korong. Arè mon terro sogiyâ kakè ghin pabânnya' ngorong ajâmma tatangghâ. Sogiyâ ongghu. Mon tatangghâna èpaghemmet bân pè-sapèna apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Kecuali sanèka nèka ta' ponapa ngabâlâ bhârâng sè zaman sè bhâkal dâteng kèng ngangghuy ra'-tora'an, artèna ngangghuy kabiyasa'an, nèka ta' napa. Conto, mangkèn nèka pas bâdâ atanya, kèra-kèra kèdhi' ojhân apa enjâ' tèya? Mon kèdhi' la dâ' ta' ojhâna, Cong. Mè' temmo tè, arèya sowap, Cong. Kan ta' napa kan biyasana mon sowap ojhân. Kan ta' napa sanèka. Dhâddhi kèng biyasana, kèng biyasana. Èngghi ta' napa. Arè bârâ' ghi' abit nambârâ' tè, abit rè, Cong. Sè ghi' nambârâ' kampa. Marè nambârâ' kampa, bârât kalèma. Bârât kaennem pas kapètto. Marè kapètto pas kabâllu'. Bâru' bârât kasanga'. Wah, bilâ sè nèmor ghi'. Èngghi kan nèka ngabâlâ bhârâng sè bhâkal dâteng ngangghuy tandhâ, bânnè kèng onèng kan, kèng biyasana kan sanèka. Padâ bi' sampèyan rèng binè' ta' andi' ana', pas entar ka orèng sè biyasa ahli masalah ana' nèka. Pas atanya, "Ka', kèra-kèra engko' bâgi andi' ana' budiyân?" Pas nyambit sè lakè', "Mayu la aghentang na' èko." Bâh, èparèksa'a. Bâ mon, bâ. Lè kan, masa' napa ngajhâk bânnè kèng ngakaè sè Bu? Ah, la aghentang. Bâh, mon kan èparèksa tabu', Bu. Mayu' èngghi mangkana. Napa ngadâ' iyâ? Kan èparèksa tabu'. Èparèksa tabu', pas ngoca', "Adâ' ta' andi'i, pagghun andi' ana' kakè budiyân." Lha nèka kan ngabâlâ bhârâng sè bhâkal dâteng, kan? Andi' adâ' ta' andi'. Ma' ètemmo, Ka'. Arèya la'as ghi' bâdâ. Kan sanèka biyasana kan, to, ghi? La'as-la'as biyasana. Arèya la'as. Arè du kampèl ghi' lo' èsellip, arè. Arèya la para' tombuwâ binè sè, kok. Dhâddhi mungkin ngangghuy dâ-tandhâ nga' nèka para rabu nèka ta' napa. Nèka kan bânnè nebbhâk, bânnè ngabâlâ bhârâng sè bhâkal dâteng, kèng biyasana. Biyasana, kan? Biyasana. Iyâ, nyamana biyasana. Ampo teppa', ampo kalèro. Ta' la bârâna sampèyan rowa. Mon bâdâ monyèna wek-kowek, sèng malemma biyasana bâdâ rèng. Ngajhiyâ. Dimma kètabbhâ jiyâ? Iyâ, tadâ' dâ' kètabbhâ. Jhâ' la kèng biyasana, biyasana mon bâdâ monyèna wek-kowek kèng bâdâ rèng matè sanèka la. Enga' rè'-narè' tadâ' ondhum pas ro-moro ojhân, bâdâ carok rè. Kan sanèka, kan? Èngghi, nèka kan kèng biyasana. Nyamana biyasana ampo lopot, ampo sala. Kèng biyasana ratoranna rèng konè nèka ampo bâdâ teppa'. Kèng ta' langkong, mon jhubâ' jhâ' toraè. Mon jhubâ' nèka ètoraè, jhubâ' nèka bhâkal tomèbâ. Artèna jhâ' toraè kabbhi. Jhâ' ghulâ bân sampèyan pas la bâdâ apa sè ètorana. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè ko-pakowan nèko. Padâ, padâ, padâ. Iyâ, mon lakèna adhâghâng, mon lakèna nokangè, èrotalè'è bân rambut Jeppang, osoka orèng. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè ko-pakowan. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar nèko. Padâ kèya. Oh iyâ, la jhâ' patè olar jâ. Tempona binè ghulâ ngandung, pas olar maso' ka dâpor, lar kabher para rabu. Ghulâ ka pancarè kaju, kol 9 sèng malem, bi' tatangghâ patè bâgi. La, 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 jhâ' matè'è olar, kakè polana binèna ngandung. Arapa? Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Èjâwâb bi' ghulâ, "Iyâ, jhâ' patè'è olar jâ, malè engko' sè èpatè'è bi' olar jâ, ko' bi' ghulâ." Rèken tang ana' èparèng bi' ajâtèm, dâi. Tang binè èpajhândhâ'â. Apa kèng tang binè èghântèya bi' sè ngoca', jâ cermet, ko'. Bagus, ko'. Sapa ngoca' bagus, ghi' buru? Allahumma sholli ala Muhammad. La salaèn syirik ka Allah, dhusa nèka èsapora kabbhi, para rabu. Mangkana, ketika Isra wal Mi'raj, termasuk parkara sè èpadâpa' langsung bi' Allah dâ' ka Nabi Muhammad, "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Saongghuna Allah ka'dinto nyapora dâ' sadhâjâ dhusa kaulâ bân ajunan. Sè pentèng kaulâ bân ajunan ghi' ghellem mènta sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna kaulâ bân ajunan jhâ' ter-kobâtèr, jhâ' nè'-kènè' atè. Sè pentèng ghellem mènta sapora, pabânnya'è dhusana. Mangkana kaulâ bân ajunan nèka kan biyasana sanèka, "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja 'indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka," ya Allah, pangaporana ajunan, "awsa'u min dzunubina," lebbi lega dâri dhusa kaulâ. Dhusa kaulâ rajâ padâ bân kapal, dinah makè dhusana padâ bân kapal. Jhâ' pangaporana Allah padâ bân tasè'. Ghu ta' pagghun takellem kapal jhâ' ghellem tasè' nya. Bhender, bhender. Dhâddhi makè la rajâ dhusana, kèng mon rajâ'ân bâddhâna para rabu. Makè rajâ padâ bân kapal, padâ bân parao, kèng mon rajâ'ân tasè'èng, jhâ' kobâtèr. Adâ' dhusa sè ta' èsapora, sè pentèng kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' syirik dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah termasuk orèng-orèng sè èsapora dhusa. Amin, Allahumma. Kalabân ponapa dhusa nèka èsapora bi' Allah? Satu, perhatikan. Dosa itu diampuni oleh Allah sè pertama bil istighfar. Kalabân kaulâ bân ajunan mènta sapora ka Allah. Mènta sapora ka Allah ka'dinto ollè kalabân ngangghuy bhâsa Arab, ollè. Ngangghuy bhâsa Madhurâ, ta' ponapa. Sampèyan apal sè lanjhâng, Sayyidul Istighfar, ghu'-ghângghu'. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Lanjhâng ghâllu, tan. Obâ sè pandâ'ân. Ngangghuy istighfarna Nabi Adam, "ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Korang pandâ', obâ istighfarna Nabi Yunus, "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Korang pandâ' polè, ngangghuy istighfar sè biyasa. "أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم." Lanjhâng ghâllu, ketthok satogel. "أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم." Lanjhâng ghâllu, ketthok polè. "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Lanjhâng ghâllu, tèdung bhâi, Bu. Ta' osa macem-macem. Iyâ, mon astaghfirullah ghi' korang pandâ'. Jhâ' ajâ la konco' ngetthok, mon pas konco' ghi' èpaèlang, adâ' pa-apana sakalè. Iyâ, nèng ghi' nèndhâ istighfar amba rowa. Pora la. Pora la. Pora la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè jhâ' lakar sanèka tor kadhâng, ibadah nè tor kadhâng berrâ' rassana para rabu. Kèng mon bânnè ibadah ro, maèn HP makè sajjhâm ta' èghâressa. Èngghi. Bu sampèyan sè nèngghu Valen jhu bârâmpa jhâm jhu. Jhâ' tor kadhâng Isya' tèghâ ta' abhâjâng. Èngghi. Jhâ' tor kadhâng tèghâ ngèddhâ è adâ'na TV-na. Kapan la kol 11 ro. Orèng kan ngèddhâ, TV-na pagghun odi', remote ètegghu', orèng anganga, ngerrok, sambi ajhâilan. Adâ' ètompa' ap-sa'ap. Kèng mon istighfar, ya Allah, jhâ' tor kadhâng maca sholawat. Kadhârina aghâr sè maca sholawat tèghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan, nèk. Dhâddhi orèng sè mènta sapora, ollè kalabân astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Ollè. Ca' Madhurâ ta' ponapa. Dhân kaulâ nyo'on sapora, ya Allah, nyo'on sapora. Sè neng-enneng ka sampèyan, aku dhusa bâlâmbâ', ro, Bu'. Napa'an lambâ'? Toman sala kaulâ bân sampèyan. Kèng ta' langkong. Mon dhusa ka Allah nèka maca istighfar. Kèng mon dhusa ka manossa, nèka lo' èsapora kalabân mènta sapora ka Allah. Lambâ' toman malpal tabunan, toman ngèco' rebbhâ. Nèka ta' èlang kalabân istighfar para rabu, rebbhâna ghi' pabâli ghâllu. Rebbhâna tadâ'. Ghântè'èn arghâ, ghântè'èn kima, bârâmpa arghâna. Sampèyan toman malpal tabunanna orèng, pabâli tanana polè. Mon la ta' èpangghi sè èpabâli sè la ècampor bân sabâ sè bâbâ'ân, ghântè'èn pèssè, bârâmpa biyasana mon malpal saka'iyâ arghâna. Mon pèssè ta' andi', pènta halalla. Ka', sapora, Ka', iyâ engko' lambâ' jhâ' dhing ghi' ta' tao, ko' toman malpal tabunna kakè, co, Ka'. Iyâ arapa, Lè', jhâ' sa'-kassa' sabâlâ'ân. Bânnya', Lè', dhiddhi', Ka', ka dâjâna 5 meter. Ka tèmor 17 meter. Pas nyambit towan romana, "Oh, iyâ 17 juta, Lè'." Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kèng mon dhusa ka Allah, nga' ghulâ bân ajunan, ghâlânon-ghâlânon, ampo mapaddhâng aurat. Nèka kan dhusa ka Allah nèka, ènggi? Otabâ tang kanca rèya, ampo nyèndhemè rèng mandi. Lambâ', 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 Bu'. Mon mangkèn mè' nyèndhemna ka songay, Bu', jhâ' mangkèn èyaterraghi dâ' enna' rè. Bhender, bhender. Mon lambâ' nèka nangghing sang-tasangsang ghellem rombu mon nèggu rèng binè' mandi. Mangkèn èterraghi ka HP rè, Bu'. Ghâlânon mè' HP-na sampèyan, jhâ' makè HP ghulâ nèka, mokka' Facebook, èghèsèr ka attas, haram pokang lar-kalèr kanto nèka. Enten ongghuwân. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop bâng-labângnga kamar. Dhâddhi, lebbi sara èko. Apa tanggi mangkèn, jhâ' lèterraghi nga' nèka-nèka mangkèn, ya Allah. Mon lambâ' para rabu, lambâ' dâ' apa-apa, jhâ' lambâ'. Lambâ' nèka bân polè ta' patè penting nga' nèka-nèka. Mon lambâ' karna ghulâ ghi' nyapo' zaman kona nèka. Rèng binè' lambâ' mandi ka songay, nèka sampèra bâcca molè sambi on-nyo'on bâ'-kombâ'ân, kan enten lo' madâ'rem. Mon lakè' nèka lambâ' mon mandi ka somor. Lebur kanca ghulâ mon mandi ka somor. Molè ghi' di attas, èbukka' sarongnga. Pas èpakattèng. Ka bâbâ, ètekkem. Jhâ' ro'-noro' kakè. Arè grupna tang kanca rè. Kapan nèmbâ'â aèng, lo' bisa sè nèmbâ'â. Jhâ' tanangnga karèttong. Èttongnga èpanekkem. Mo palè lao' jhâ' rèng enter-penter ghu ta' pelkot. Ngèkèpè' èko. Nah, berarti rèya pelakuna rè. Berarti rèya tersangka rè. Nah, rèya tersangka rè, Bu'. Nah, rèya la ghellâ' rè. Tapè enten lambâ' biyasa. Adhu, mon mangkèn, ya Allah. Jhâ' makè sa'-pasa'an ro mangkèn kapan lem-malem pas bâdâ istilah ngabuburit. Napa ngabuburit? Nyarè malem. Kapan kol 4 ro pas entar ka pasar Lempong jhâ' kabbhi. Terros rèng lèbât èjhelling. Iyâ jhâ' la èembong bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa? Sè binè' ngangghuy legging. Eh, ta' langkong ghulâ madâpa'a. An-nadhru bis-syahwah. Nèngalè kalabân syahwat nèka yuftirna shaim, mabhâtal ka orèng apasa para rabu. Mangkana ta' langkong salama bulân pasa è adâ' nèka dhâggi', kalambhi sè naradhâng mapaddhâng bârnana kolè' jhâ' angghuy. Kalambhi sè kettat ghâllu, legging, sè pas enga' lemper sekken ghâllu talèna, jâ. Ajo jhâ' angghuy. Karna mon sampèyan alejjingan lèbât ro' bong-embong, pas kanca ghulâ nèngalè, sampèyan kapan lèbât, ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lejjingnga kakè, jâ, Bu. Dhâddhi, nomer sèttong, dusana èkasapora bi' Allah kalabân ponapa? Duh, mè' satengnga jam la. Ollè samennit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, dhusa nèka pastè èsapora, sè pentèng mènta sapora ka Allah. Mangkana ca'èpon Allah neng Al-Qur'an, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim, wa may yaghfirudz dzunuba illallah, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Kènga'è, pabânnya'è dhusana sampèyan ka Allah. Sè pentèng lèsanna ghellem, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Lako dhusana ambuin, atèna kasta, asajjhâ ta' abâliyâ polè. Masalah kèng lagghu' nemmo polè, manossa biyasa. Adâ' ta' èsapora. Sadhâjâ dhusana èkasapora para rabu. Jelas, jelas, èngghi. Dhâddhi, sampèyan ta' osa kèra-pèkkèran, "Tang dhusa lambâ' sè è bâbâna jhâdhâr èsapora enjâ', yâ?" Makè sè è bâbâna ghurmè sè èsapora. Sè pentèng, perhatikan, lèsanna astaghfirullahal azim. Lakona ambuwi. Jhâ' bâli'i polè, jâ. Terros, atèna aromasa kasta lambâ' toman alako. Asajjhâ ta' abâliyâ polè. Kor tello' dhika bâdâ. Dhusa napa'a saos. Sè pentèng dhusa nèka ka Allah, bi' Allah èsapora kabbhi. Amin. Amin. Allahumma. Pon. Mertung. Nèka nyapora dhusa. Dhâddhi, sampèyan ta' osa kèra-pèkkèran, Ka'. Tang dhusa lambâ' bâ' èsapora. Adâ' ta' èsapora, napa ra rabu? Èsapora. Èsapora. Kabbhi èsapora. Sè pentèng, astaghfirullahal azim. Otabâ, sapora'aghi, ya Allah. Dhân kaulâ nyo'on sapora dâ' ajunan, ya Allah. Lakona ambu, atèna kasta para rabu, niyat ta' abâliyâ polè. Tello' nèka ro saratta. Sè pentèng tello' nèka bâdâ è atè kaulâ bân ajunan. Dhusa kaulâ bân ajunan èsapora. Bahkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "At-taibu minadz dzanbi kaman la dzanbalah." Orèng sè atobhât dâri dhusa, persis padâ bân sè ta' ngalako dhusa sama sakalè. Gellas nèka bhâsa, èsambhung èellem bi' sampèyan, makè bungkol polè pagghun bâdâ lampatta jhâ' toman bhâsa. Orèng sè toman alako dhusa, kor ghellem mènta sapora ka Allah, bânnè karo dhusana sè ghemmet, bân pat-lampatta nèka èpatadâ' para rabu. È mahsyar budiyân ta' kèra èpatodus bi' Allah. Sè pentèng ghellem mènta sapora ka Allah. Insyaallah, mon ghi' anyama rèng palèlao, kaulâ bân ajunan bhâkal èsapora kabbhi dhusana. Mala, mangkèn bulân Rejjeb nèka bâdâ istighfar khusus. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Nèka ca'èpon ulama, sèra sè maca nèka 70 kalè è sèyang arè, maka lam tamassan naru lahu jilda, kolè'èng orèng nèka bi' Allah èjâgâ ta' kèra nyeddhing dâ' ka apoy naraka budiyân. Makè amin mon ta' maca. Maksodda amin mandhâr bisa'a maca, èngghi? Pon, sèttong, kènga'è nèka. Dhâddhi, sadhâjâ dhusa bhâkal èsapora. Dhusa nèka èsapora sèttong bil istighfar kalabân mènta sapora. Nèka. Sè nomer duwâ', para rabu, dhusa nèka bi' Allah bhâkal èsapora bil hasanat, kalabân kabhâghusân-kabhâghusân. Karna Allah sè adhâbu neng Al-Qur'an, "Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at." Innal hasanat, saongghuna kabhâghusân-kabhâghusân, yudhhibnas sayyi'at, ka'dinto maèlang kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Ajunan kan toman mèreng. Mon entar ka pangajiyân, samarèna pangajiyân, fayunadi munadin, bâdâ sè lok-olokan, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 molè. Dhusana sampèyan sè ngajhi mangkèn èsapora kabbhi. Toman mèreng katerrangan nèka ghi. Empèyan mungkin toman mèkkèr, "Ma' èsapora tang dhusa kalabân entar ka pangajiyân, jhâ' engko' lo' mènta sapora, mè' èsapora." Èngghi, para rabu, karna sè nyapora dhusa nèka bânnè karo mènta sapora, tapè alako bhâghus ka'dinto nyapora dhusa. Ajunan mangkèn entar ka pangajiyân, nèka alako bhâghus, bâghellâ' maca Fatihah. Ajunan adzikkèr ka Allah, mangkèn mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè èpadâpa' bi' para ulama. Maka kabhâghusân-kabhâghusân ka'dinto nyapora dhusana panjhennengngan, meskipun panjhennengngan ta' mènta sapora. Dhâddhi ajunan mangkèn sè hadir nèka, palèman dhâri ka'dinto jâgâ nèko ta' dhusana sampèyan ghemmeddhâ sakalè. Sampèyan mangkèn nèka, lho. Sampèyan jâgâ è kanto nèka, yaumin waladathu ummuh. Sampèyan sè jâgâ è pangajiân, dhusana sampèyan ka Allah nèka bersè, tadâ' sakalè bi' Allah èsapora kabbhi. Amin. Adâ' sakalè. Mangkana dhâggi' lem-malem dhuli aghâbây polè. Bâkal èman mon biyasana bâdâ pas tadâ' ka' èngghi. Dhâddhi lè ta' tobâng èngghi. Adâ' èsapora kabbhi mangkèn. Kalabân kabhâghusân. Kabhâghusân napa saos nyapora dhusa. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma' nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma'. Orèng sè abhâjâng asar, dhusa dhâri dhuhur èsapora bi' Allah. Orèng sè abhâjâng maghrib, dhusa dhâri asar èsapora. Orèng sè abhâjâng isya, dhusa dhâri maghrib ka isya èsapora. Orèng sè abhâjâng sobbhu, dhusa dhâri isya ka sobbhu èsapora. Karna bhâjâng nèka tamaso' kabhâghusân, sèra sè ngalako kabhâghusân, dhusa nèka bi' Allah èsapora. Ompama bi' bhâjâng ta' èkollè para rabu, dhusana bâk rajâ kalabân bhâjâng ta' èsapora. Èambâ' bi' Jum'adhân, Ka'. "Al-jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma." Jum'at ka Jum'at nèka nyapora dhusa samènggu. Sampèyan sè ajum'at, samènggu dhusana bi' Allah èsapora. Sè penting, ketika khotib maca khotbah, sampèyan jhâ' abu-dhâbu. Matoro'a ghulâ. Mon khotib tempona maca khotbah, jhâ' abu-dhâbu. Mon abu-dhâbu, sampèyan dâ' faidana makè ka masjid, karo kèng dhuhur ta' andi' otang, ta' ollè ponapa sakalè. Mangkana Bilal kan masènga', Bilal kassa. Bilal kan kapan khotib ongghâ, Bilal nèko tungket. "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Kassa jhâ' sakèng ngangghuy ca' Madhurâ. "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab." Mon khotib ongghâ ka mimbar pas maca khotbah, "fala yatakallamanna ahadukum." Sènga' sampèyan jhâ' sampè' adhâ-kandhâ. "Wa may yatakallam faqad lagha." Sèra sè adhâ-kandhâ maka sia-sia. "Wa man lagha fala jum'ata lah." Sèra sè sia-sia maka ta' ollè ghânjhârân Jum'at. "Ansitu." Neng-ennengnga sampèyan. "Wasma'u." Kèdingngaghi, makè neng-enneng mon ngèdhâ. Khotib maca khotbah, ghu-aghuliyân sakalè, deh. Kèng kapan abhâjângan ghi' dulit, Ka'. Ajhâilan. Mangkana, "Ansitu," neng-ennengnga, "wasma'u," kèdingnga, "wa ati'u," toro'. Napa sè èpadâpa' bi' khotib, toro' para rabu. Alhamdulillah, kapan molè sandhâlla aobâ sè anyar. Ètanya'aghi binèna, "Mè' aobâ sandhâlla, Ka'?" "Iyâ, marghâna noro' khotib rèng ko'." "Bâ noro' khotib dâ' remma?" "Iyâ, koca'na èsoro toro' apa sè èkabâlâ bi' khotib, iyâ bi' ko' ètoro'." "Bâ, madâpa' apa khotib ghellâ'?" "Iyâ, sè maca khotbah ghellâ' ngabâlâ, torè ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'eng tingghâllaghi, iyâ, ko'." "Iyâ, tang sandal jhubâ' ètorot ngala' sè ghântheng engko'." Dhâddhi, kabhâghusân nèka nyapora dhusa kabbhi, para rabu. Sadhâjâ kabhâghusân nyapora dhusa. Mangkana sampèyan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a," jhâ' ampo thèng-ngènthèngngaghi kalakowan bhâghus makè nè'-kènè'. È jhâlân bâdâ bâto, macemma malarat ka orèng sè asapèdaan, allè bi' sampèyan pakaèrèng. È jhâlân bâdâ carang, mè' bâdâ kaju ghâgghâr, orèng asapèdaan nèka malarat marèna bi' sampèyan allè pakaèrèng. Setiap kalakowan jhubâ' nèka para rabu nyapora dhusa. Mè' ta' èpangghi kalakowan sè mang-dhâmmang nèka dhâddhi lan-jhâlân ollè ridhona Allah, ghulâ bân ajunan maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi dhibi' sè acarèta, ketika è Bani Isra'il bâdâ orèng binè' azina bân malem, pelacur nèka para rabu, bân malem azina. Ana mè' sèttong bâkto toman nemmo patè' arjhâng, pelacur nèka pas maso' ka dâlem somor, sapatuna èkèkkè' èngalla'aghi aèng, patè' nèka èènomè. Ca'èpon tatangghâna nèka orèng binè' korang ajhâr, jhâ' bân malem azina. Tapè Allah ngabâlâ ka malaèkat, "Inni qad ghafartu laha." Malaèkat, rèng binè' sè azina bân malem jiyâ bi' ko' èsapora dhusana. Bâlâmbâ' sè azina ghemmet dâ' sakalè, ghârâ-ghârâ ngènomè patè' sakalèyan. Kèng ta' langkong. Jhâ' sala paham. Sampèyan pas ngoca' dhâggi', "Iyâ mon dâ' iyâ ko' ngobuwâ patè' tello' kana'è ko'." Nèka nonjhu'aghi bahwa ghulâ bân ajunan jhâ' ngènthèngngaghi kalakowan bhâghus mè' kènè'-kènè', mè' sè kènè' nèka dhâddhi lan-jhâlân ollè ridhona Ghustè. Mangkana bhâjâng nèka kabhâghusân nyapora dhusa. Mon bhâjâng ka'dinto para rabu ta' nyapora, ghi' bâdâ karèna, èambâ' bi' Jum'adhân. Mon Jum'adhân ghi' bâdâ karèna, èambâ' bi' pasa'an è adâ' nè. È teppa'na pasa'an nèka ghemmeddhâ sakalè. Mangkana bulân pasa nèka kan èkoca' Ramadan, para rabu. Ramadan nèka ca'èpon ulama minar ramdi. Ar-ramdu nèka ngello', panas. Napa sè ènyamaè Ramadan? Ar-Ramadan minar ramdu, ay minar ramdi. Ramadan nèka la ènyamaè Ramadan, asal kalimatta ra, mim, dhad. Ar-ramdu. Ramdu nèka artèna potthon, para rabu, ngello', artèna orèng sè maso' ka pasa'an nèka ta' kèra bâdâ dhusa sama sakalè. Èpapotthon kabbhi, parajâi pa'-napa'a saos. Mon è teppa'na apoy adâ' ta' ancor, para rabu. Pakowadhi. Napa-napa polè kèng kas-rakas, napa-napa polè kaju, napa-napa polè rambing. Bessè mon teppa'na apoy lècca', Ka'. Bellèng mon teppa'na apoy lècca'. Mon teppa'na apoy nèka tadâ' ta' ancor, mangkana pasa'an nèka ènyamaè bulân Ramadan. Ramadan nèka ngello' sadhâjâ kalakowan dhusa, èpaghemmet bi' Ramadan. Mangkana, dhâr nyapo'a pasa'an kabbhi. Mangkana mangkèn du'ana kan nyo'on dâpa' ka pasa'an, kan? Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadana waghfir dzunubana. Allahumma barik lana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana. È bulân Rejjeb, Allahumma barik lana fi Rajaba. Ya Allah, pabaroka'aghi bulân Rejjeb. Wa Sya'bana, pabaroka'aghi bulân Rebbâ. È bulân pasa bânnè mènta barokah, mènta dâpa', wa balligh, padâpa'aghi. Nah, kaulâ sadhâjâ Ramadhan adâ' ka bulân pasa, dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr nyapo'a pasa'an kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ' apasa è bulân Ramadhan. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas. Sapa mènta India jâ? Duet dâ' enna' mara. Mayu. Beri mic. हमसे मिला करो. Ah, tambah kompak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sè Madhurâ palèn kabbhi, ghulâ ghi' noro' adâ' lapan bâ ghulâ. Ngangghuya virtual ghaib. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr nyapo'a pasa'an ghi. Kan ta' èpangghi ghulâ bân sampèyan omor nèka jhâ' dâpa', kèng insyaallah èpadâpa'. Amin. Anyo'on ka Allah reng-sareng. Bânnè karo pasa'an è adâ' nèka mandhâr nyapo'a li-bâliyân bulân pasa. Dhâr lanjhângnga omor sè barokah. Pasa'an nèka para rabu, bânnè karo nyapora dhusa, pas ghânjhârân èkel-tèkel 1000 kabbhi. Sampèyan mèsem sakalèyan è bulân pasa ka tatangghâna, padâ bân mèsem 1000 kalè. Tatangghâ lèbât, hi, dâ' iyâ. Padâ bân mèsem 1000 kalè, sampèyan, mon bulân pasa. Sampèyan mabhunga tatangghâ, tatangghâ andi' acara, ètolongè, èentarè, mabhunga sampèyan. Sakalèyan, sampèyan padâ bân mabhunga tatangghâ 1000 kalè. Kèng ta' langkong, ghulâ mangghi katerrangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman, ternyata è bulân pasa nèka sè ètèkel 1000 kalè bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan dhusa padâ ètèkel 1000 kalè. Ngèco' ajâm sakalèyan è bulân pasa, padâ bân ngèco' ajâm 1000 kalè è bulân laènna. Mangkana ta' langkong, sè ampo ngèco'an ajâm, pong ghi' bulân Rejjeb, mayu ngèco' satèya pabânnya'. Bâh, mon pasa'an ngèco' sakalèyan, padâ bân 1000 ajâm. Mon mangkèn ngèco' ajâm 100 karo kèng nèng 100, kan pagghun bânnya'an pasa'an dhusana. Kan ngo' ngèco'a mangkèn, ghi? Sapa sè jâwâb èngghi, jâ? Abâ' tangghâ. Pas napa-napa polè ghi' bisa hatam Al-Qur'an. Nyi Mufarroha. Ajunan kennal Nyi Mufarroha ghi? Sampang. Nyi Mufarroha kassa mon pasa'an, nèka saarè hatam Qur'an sakalèyan. Saarè. Ghi' lagghu kol 7 maso' ka masjid, sampè' kol 5 lem-malem. Kol 5 ollè saghâmi' juz. Abhuka, marè abhuka yap-sèyap tarawih, marè tarawih ngajhi lèma juz. Dhâddhi saarè samalem hatam sakalèyan. Alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan sabulân ollè nèng 11 juz. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin nongghu jâ kakè, Bu. Pas cè' dâ' iyâ rèng dinna' rè. Sè pas ta' hatam sabulân, jhâ' sabulân bisa ta' hatam. Allah. Jhâ' rèng kè'-lakè' la ka è masjid, marè atarawih. Sè pas ta' adarusan la ka, jhâ' rèng la ka masjid. Pas neng-neng kaadâ'ân masjid, kopi bân ghedhâng èpaghemmet. Sè èro ngajhi nè'-kènè' kabbhi. Maso', maso', maso'. Adâ' bisa kènè'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru wa kadzabu bi abi, bi abi. Èpaghemmet yâ neng masjid yâ bi' ongghu bi' watowana. Malem tellasan dhilâ, sè èpatakbiran sè kènè'. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Iko. Yâ mon ilham nang Timis Nari jâ. Ajâ ilham ajâ. Ghu ta' teppa' ka ilham jâ. Ijâ sè kènè' sè èpamaca mangkana lopot, sè towa adduwân mercon è adâ'ân masjid. Ti! Enjâ' ta' leddu', Bu. Nèka pamolè kadâ' nèka. Ustaz. Tat. Tat. Hei. Abâ' tangghâ para rabu, sè la ètèkel 1000 paghi' bâdâ malem Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nèka bânnè ètèkel 1000 kalè, ètèkel 1000 bulân. 1000 bulân nèka bi' ulama èbitong ternyata 83 taon 4 bulân. Torè, 83 4 bulân. Orèng sè ngajhi malem Lailatul Qadar, orèng sè adarusan malem Lailatul Qadar padâ bân adarusan 83 taon. Orèng sè atarawi malem Lailatul Qadar padâ bân atarawi 83 taon. Tangghâl bârâmpa Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ tangghâlla, karna mon èkabâlâ sampèyan karo atarawi malem Lailatul Qadar malolo. Ma' sampèyan jhâ' makè ghuna ngala' samalem bhâi. Orèng sè asadhâka malem Lailatul Qadar padâ bân asadhâka 83 taon. Lailatul Qadar nèka para rabu tangghâlla ta' èpangghi, kèng biyasana Lailatul Qadar nèka tangghâl 21 sampè' tellasan, biyasana tangghâl ghânjhil, 21, 23, 25, 27, 29. Mangkana orèng palè lao' lambâ', mon maso' tangghâl 21, nyambelli ajâm, atana èpabânnya' ècèr-cèr ka tatangghâ. Ènyamaè malemman. Apa malemman? Yâ, malem Lailatul Qadaran jiyâ. Polana mon malem Lailatul Qadar, asadhâka padâ bân asadhâka 83 taon. Mangkana pan malem 21, asadhâka ka tatangghâ. Alhamdulillah, è Durjân è compo' dân ghulâ sampè' mangkèn, mon malem 21, pastè nyambelli ajâm. Kèng mangkèn èkakan dhibi'. La ta' èterraghi, ta' ngèrèm kon kèyaè. Apa jhâ' kon kèyaè nyambelli tello' èko? Kasan lao' ta' ngèrèm, ko' mon dessa makè sampè' kèyamat ta' kèra ngèrèm. Arapa, Bu'? Ah, jhâ' pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles èko. Bâdâ sè dâ' iyâ. Arèya entar kabbhi orèng arèya. Pokok mon urusan dhâ'ârân, Ka'. Nè'-binè'an mola tangghâl 21 sè sibuk duwâ', sèttong sibuk bi' angghuyan, nomer duwâ' sibuk bi' jhâjhân tellasan. Jhâjhân kapan la marè èghâbây, èsabâ' è mèja kabbhi. Kapan ana' nyambu èghighiri, jhâ' li-ghuli. Tellasan. Terro, Bu', arèya arè sè potthon sè èbâghi ka ana'. Mè' èsabâ' è lowar sakalè mon ana' ta' sibuk rè, Ka', bân jhâjhân molaè ghi' salèkoran, ro. Nomer tong bi' jhâjhân, nomer duwâ' kalambhi. Pan marè mellè kalambhi anyar, ghu èbâi lomari, jhâ' èpakatèng è dâ'eng roma, ro. Bân rèng lèbât, terros èkacarèta, "Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè mellè dâ' engko' jhâ' engko' nemmoè TikTok terro, Lè', engko' jhâringan ko' pessen karanjhâng konèng, ta' ko' ta' padâ ollèna bulân ko' jhâ' ta' pangalaman neng TikTok. Ko' ka pasar bâri' pas nemmo, Lè', engko' pèssèna 200. Ko' tèghâ ta' mellè jhuko', ko' dhina maghi ta' jhuko' sè pentèng ko' ta' hajhât mellè kalambhi, Lè'. Asli bân ta' patè cocok jhâ' rèngan kon." Ella, jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Teppa' karè ngabâ dinna' rè pacè' dâ' iyâ ghâllu. Arè jhâ' rèng bârâna ta' patè cocok bân ko', Lè', dhâggi' bi' ko' bâri' kompilasi, Lè', arè kèna sè coklat, na' dhâggi' ko' sèttong, Lè', iyâ, Lè', kasih, Na'. Mon èsoro ngèrèm, pas ta' endâ' polana ta' èbâles, èko. Berarti kèng moro pajhuko' sampèyan, yâ, Bu. Nèka ngasadhâka. Arèng lambâ' nèka padâ salèkoran, para rabu salèkoran ngèrèm. Èngghi. Kapan tangghâl saghâmi' ngèrèm polè. Ngèrèm apa? Pelotan. Mè' ngèrèm pelotan, nasè' bân jhuko' marè ghi' tangghâl 21. Ma' ngèrèm polè, Bi'. Yâ, tako' Lailatul Qadar malem saghâmi', na' kan rèya sè teppa', bâri' sè lopot èko. Akhèr tangghâl saghâmi' ngèrèm polè pelotan sè èbâghi. Tangghâl 27, terater polè mon rèng konana. Mè' la bâdâ sè èkèrèmmaghina bhâi, Bi', panè bukka' ghu ta' enga' lontong jhuwa. Panè tèngghu ternyata ghu ta' pelotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Kèrèmmaghi polè. Ter dâpa' ka pasa'an kabbhi, Bu? Korang 10 mennit. Bonus 10 mennit. Sè mènta bonus mon laghânan kassa', Ka'. Ngonjhâng bân taon maghi THR èberri', abi ko'. Ènè ngonjhâng dâ'-adâ' langsung mènta tamba. Bânnè karo bâdâna maghi modâlla ta' noro' mon dâ' iyâ nè. Hah? Sajjhâm aghi'. Korang abit. Ih, kamu kurangan ya. Napa coba India, Bu? Ta' langkong, ghi. Mon lagu-lagu India, nèka tè-ngatè tako' lagu yang dinyanyikan itu ternyata adalah lagu yang berkaitan dengan keagamaan tertentu. Padâ bân laguna, bânnè. Laguna Valen. Mon, iyâ, mon laguna Valen jâ lo apa-apa. Mon lagu Rabbene, laguna Shahrukh Khan, "Aku melihat Tuhan dalam dirimu," kassa' ta' ollè mon Islam. Mangkana mon lagu nèka sampèyan ta' ngartè ka artèna, jhâ' kora lagu. Kèng mon ngartè ka artèna ta' ponapa sampèyan. Anapa? Sè pentèng lagu nèka tidak menimbulkan hal-hal yang berbentuk negatif, yâ torè. Alagu nèka kan ta' napa hokomma, ghi? Ta' napa. Al-ghina mitslul kalam. Lagu nèka padâ bân akandhâ para rabu. Kalau ada yang mempermasalahkan, yang dipermasalahkan bukan lagunya, tapi musiknya. Karena ghulâ bân ajunan yang Asy-Syafi'iyah, nèka rata-rata mengharamkan musik. Ya, meskipun ada di madhab lain nèka menghalalkan musik. Dhâddhi sè ngarammaghi bhender. Ya, umpama bâdâ sè ngalallaghi, ya bhender. Karena sè ètoro' laèn, ta' osa atokar. Masalah lagu, lagu nèka mon mengandung kebaikan, nèka ta' napa. Sampèyan onèng laguna Ki Busiri Sampang, ghi? Ki Busiri Sampang kan lagu ghi, jhâ' bâdâ laguna ghi. Lambâ' sèng sa'-pasa'an. Coba mon pasa'an ghi pan para' adzan Isya, ghu ta' èsettèl. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè, kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Kan lagu nèka. Tapè kan laguna mengandung kebaikan, ollè ghânjhârân makè lagu. Moghâ katambâna rahmat sareng salam Kanjeng Nabi Muhammad pamimpin alam. Pan para' Isya dhâggi' mon pasa'an, ro. Nèka Ki Busiri sè aghâbây. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Hahaha, iko. Lha, rèng apasa nèka mon lobângnga kamaso'an bhârâng, pasana makè ta' ngakan, mon lobângnga èmaso'è bhârâng, pasana. Mangkana rèng apasa nèka ta' ollè nyolè' kopèng, ta' ollè nyolè' èlong. Mon sampèyan apasa nyolè' èlong, pas sampè' dâpa' ka khoisum, makè ta' ngakan, bhâtal, karna lobângnga kamaso'an bhârâng. Jelas? Karna lobâng nèka ta' ollè kamaso'an bhârâng, mangkana orèng apasa nèka mon asuntik, pasana cang sapa? Mè' cè' santa'na sè nyambit. Orèng apasa nèka mon asuntik, sakè' asuntik sampèyan, pasana ta' bhâtal. Bâ' ma' ta' bhâtal, koca'na nyolè' èlong bhâtal, koca'na lobâng ta' ollè kamaso'an bhârâng, lobâng ta' ollè kamaso'an bhârâng, asuntik jhughân dâ' lobângnga, Bu'. Mangkana asuntik nèka pasana ta' bhâtal, karna asuntik nèka dâ' lobângnga kèng èlobângè. Yâ tao mon sè èsuntik èpaloros ka lobângnga. Maksoddhâ obat tetes. Obat tetes nèka èsuntikkaghi ka kopèng, para rabu. Obat tetes. Lha nèka bhâtal. Karna nèka èsuntikkaghi ka lobâng. Jelas? Nèka laguna Kè Busiri. Dhâddhi lagu nèka selama lagu itu tidak mengandung hal negatif, ya torè. Lebbi pas lagu nèka mengandung penyemangat. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma, hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya. Akhirat engkau lupakan, tak pernah menyembah Allah. Sungguh kau manusia yang rugi. Ta' napa maghi lagu mon sanèka. Jelas? Otabâ laguna lambâ', laguna Ahmadi bân Ida Laila, ro? Ngghi. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu, surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya, deh. Bâ kan èngghi, kan makè lagu kan motivasi nèka, ghi. Iyâ, nga' laguna Valen, kan ta' apa-apa mungkin. Wahai angin pengembara, terbangkan tirai penghalang di hatinya, agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti, atau memang tiada cinta lagi? Kan ta' apa-apa, mon, deh. Lah, mon lagu sè dâ' iyâ ro ta' ollè, Bu', sè dâ' iyâ ro. Ditekan sedikit, ah. Kan bâdâ lagu dâ' lambâ', kan? Ditahan biar asyik. Hahaha, iko. Mon kèng lagu bagus, kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh, sangat menyedihkan, karena semua pasti ditinggalkan. Akhirat yang hakiki, masa depan sejati, tak percuma biaya, tak percuma tenaga, bila akhirnya kan beristri lagi. Deng, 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 deng. Napa? Anapa? Anapa, yu? Mèn ta' setuju mon rèng lakè' abinè polè. Ongghuwân. Ta' setuju. Angka' tanangnga sè lo' setuju. Oh, berarti sè lo' angka' setuju, rè. Ta' setuju mon rèng lakè' abinè polè? Pangomoman rèng Palèlao', mon sampèyan ta' endâ' mon rèng lakè' abinè polè, ta' langkong matoro'aghi. Mon lakèna orèng jhâ' pon-telpon. Rèng binè' jiyâ dâ' iyâ. Mon rèng lakè' abinè polè, ta' endâ' kèng lakèna orèng ètelpon èpaghemmet. Paghi' ngupload status yâ dengan, "È antara seppèna atè, lakèna orèng sè èpèkkèrè, è bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara." Bâdâ, bâdâ sapa status dâ' iyâ, bâdâ, bâdâ. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong. Niyat soccè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampong. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Sajjhâm la. Ya. Apa mè' unjuk rasa kakè, Bu? Pon, sè nyapora dhusa nèka bâdâ bârâmpa? Tello'. Nomer sèttong, istighfar. Nomer dua, al-hasanat, lako bhâghus. Sè nomer tello', para rabu, bistighfari ghairi. Èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Lo' mènta sapora dhibi', ta' alako bhâghus, kèng bi' orèng laèn èmènta'aghi sapora. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina wal mu'minat." Otabâ è dâlem Al-Qur'an, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Orèng-orèng sè dâteng samarèna anyo'onnaghi sapora orèng-orèng sè sabellumma para rabu. Nèka nunju'aghi, kalau ada orang meninggal dunia, dimintakan ampun sama yang masih hidup, sè sèdhâ nèka dhusana bi' Allah èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ sènga' jhâ' sampè' ta' ènyo'onnaghi sapora para rabu, mènta'aghi sapora ka Allah. Karna pabânnya'è dhusana sè sèdhâ, mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, sè sèdhâ nèka dhusana ghemmet. Amin, Allahumma. Sè dhâddhi partanya'an sanèka mangkèn. Nèka sè sèdhâ kèyaè. Dhusana tadâ'. Ma' ghi' èyahauli bi' alumni. Ikhsas Al-Munawwiri menghauli masyayikh Pondok Pesantren Sirajut Thalibin Al-Munawwiri. Kèyaè nèka ta' andi' dhusa. Kèyaè nèka bhâghus, dhusana tadâ'. Ma' èyahaulè. Hadirin, ternyata istighfar nèka, anyo'onnaghi sapora nèka, mon orèng sè ènyo'onnaghi sapora dâ' dhusana, ternyata sè sèdhâ nèka bi' Allah dârâjhâddhâ sajân tèngghi è sowarghâ. Amin, kobuk. Cengngeng. Ah, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Nora lo' toman nemmo orèng ghântheng kakè, Bu. Walau akèdhip sakalè. "Eh, aku sudah punya istri." Loh, emang kamu kira aku laki-laki apaan? Sebel deh. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Dhâddhi, mon sè sèdhâ nèka lo' andi' dhusa para rabu, pas èmènta'aghi sapora, dârâjhâddhâ sajân tèngghi. Èpakowat dhâbuna Imam Ibnu Hajar, "Wad-du'a'u bil maghfirati la yastalzimu wujuda dzanbin, bal qad yakunu li ziyadati darajatil qurbi, kama yushiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam fil yaumi wal laila mi'ata marrah." Mènta sapora nèka lo' kodhu orèng andi' dhusa. Makè ta' andi' dhusa èmènta'aghi sapora nèka ta' ponapa. Lo' apa-apa. Mènta'aghi sapora. Bâh, jhâ' ta' andi' dhusa. Bâh, kèyaè ta' andi' dhusa. Maghi mènta'aghi sapora. Li ziyadati darajatil qurbi. Ghuru nèka sèdhâ bi' alumni èmènta'aghi sapora, èmènta'aghi sapora. Ghu ta' sowarghâna sajân tèngghi, dârâjhâddhâ sajân tèngghi, sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala è alam barzakh. Iyâ, dâ' iyâ. Wah, naghin, enjâ', mon rèng acaramah apa ca'na sè è bâbâ? Mon sè è bâbâ semangat, makè attas terros semangat kèya, Bu. Wih, attas la semangat, pas è bâbâ dep-kedebbhân. Bâh, ceramah. Dhâddhi toro'aghi semangat kèya è bâbâ ka sè è attas, du. Apa malèca'? Orèng acaramah la tèghâ sajjhâm dâ' iyâ. Mayu. Nah. Iyâ, ten-ghântèn, empèyan sè ka attas, kaulâ neng è bâbâ. Lè padâ tao rassana enga' apa è attas, nè. Nyaghut. Nyaghut ta' lesso ngara. Bâ ceramah. Bâjhi kok. Nyaghut ta' lesso è attas. Iyâ, mon sè è bâbâ korang. Ngako, Pak. Cem penthongnga bân tisu ngara. Masih la rembi'â, ghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kèyaè, mangkèn Allahu yarham Kiai Haji Muhammad Nurul Warah bin Kiai Haji Samsuddin Nawarah. Ka'dinto mangkèn dârâjhâddhâ sajân tèngghi, sowarghâna sajân ngattas. Kanè'matanna sajân nyaman ghârâ-ghârâ ka'dinto. Pas alumni, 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 alumni. Kan alumni nèka mangkèn, ghi? Mangkèn alumni sè asambhung kalabân kèyaè, alumni sè entar sè adu'aaghi. Maka kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal ollè barokah min atsaris shalihin, dhâri lampat-lampatta orèng soleh, dhâri ghuru kaulâ bân ajunan. Nèka sè èarep, kan parlo barokah kaulâ bân ajunan. Bhender, bhender. Ajunan mangkèn sè asambhung ka kèyaè, ajunan sè asambhung mangkèn nè, alumni sè asambhung, sampèyan bhâkal ollè barokah. Kèng ta' langkong, mon terro ollèya barokah bânnè karo asambhung, asombhâng. Makè asambhung mon ta' asombhâng. Teng, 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 ngala' ghân duwâ'. Napa? Iyâ, tello' sonnat, paghemmet sakalè, dhing dâlem dâ' sakalè. La kan? Pon, paham sè bâdâ Pa' dân ghulâ, ènggi? Lèbât, pon, lèbât 3 mennit. Saka'dinto, kèran sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Hah? Tamba'a, Lè', yâ. Ètamba'a. Mayu. Bâh, ma' ceramah. Korang lebbina nyo'on sapora. Sanaos sambi aghâjâ' sè èpadâpa' dhâr bâdâ'â manfaatta. Taon dâteng ma'lè pagghun semangat untuk alumni kompak polè, asambhung polè, ka' kanto polè untuk adu'aaghi ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan sè ampon sèdhâ. Oke, marèna. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.